Nggak tahu ini gua mau makan apa, udah nggak nyambung. Saking deg-degan itu dia. Lu mau keras dudukin Batek kemari. Iya. Mau ngapain emang dia? Gua mau dudukin di bangku pelaminan. Eh, Tek, bangkunya gua patah-patahin. Gua di ubin. Ubin dong gua bongkar, Tek. Gua di karpet. Karpet dong gua gulung. Gua masuk ke dalam kamar. Gua ngikut di tiga, Tek. Gak kalah pingsan gua. Iya bang, sebelumnya mohon maaf, atasnya meja dibungkus plastik, atasnya plastik saya kasih selape. Ya. Emang sengaja nih hari ini kampung saya bikin berisik biar orang kampung sini pada tahu kalau Ari Lasso udah nyampe. Ari Lasso udah nyampe. Ari Lasso kulitnya pada kisut begini. Oh, ayo bang, sebelumnya kalau abang bilang saya kudu permisi bang. Makan sekutek di kampung keramat, mancing nila empannya roti. Saya sama Bang Batek datang dengan segala hormat, mohon abang terima dengan senang hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kakak dia nyautin. Lagi. Hah? Lagi. Udah sekali aja. Udah sekali aja. Bang, ke kampung keramat jangan lupa beli korma, makan tabai 2 hari. Hormat abang udah saya terima, lantaran apa udah nyampe kemarin? Dulu. Gua nanya, Tek, nama lu siapa sih, Tek? Gua kenalin udah Tek, Tek. Puji. Belum gua Tek dulu ya. Cakep lu namanya mah. Siapa namanya? Puji namanya mah. Puji. Panggilannya? Gua Tek. Jadi abang saya mau nanya mau ngapain saya nyampe kemari? Mau ngapain? Dan kalau bukan kelapa buan kagak mungkin saya petikin namanya buah kenari. Pekan ini kalau bukan lantaran anak perawan kagak mungkin Bang Batek namanya babinya nyampe kemari. Benar anak perawan kemana? Anak perawan Siapa namanya? kemari. Siapa namanya? Siapa namanya, Tek? Gua tadi ngobrol. Oh, bisa lagi dia. Ngomong aja lu ah. Nyampe Solo pagi-pagi tawarin kopi, bukan diajak ngobrol. Siapa siapa namanya? Siapa namanya? Adila. Nah, mana Adilanya ada? Siapa namanya? Adilanya ada. Adira. Iya. Siapa namanya? Adila. Adira balik. Gak mau? Udah ada lakinya. Nih. Gua bang. Siapa yang mau jadiin Adila? Gua nggak terima mantan gua dilaki ambil dia. Oh, mantannya. Pusing deh. Mantan bujang dulu mamanya. Bang, burung nuri terbang ke awan, terbangnya tinggi susah ditangkap. Kalau emang abang kemarin lantaran anak perawan. Apa nih abang abang kagak dicakap? Balik. Nyuruh balik mulu. Dulu. Emang di Osing nggak ada yang cakep perempuan, Tek, lu sampai kemari-mari? Pusing deh. Andin nelpon. Buat lagunya lu tua. Andin. Bang, abang kalau ngomongnya sembarangan aja. Buset, di Osing kagak ada perempuan cakep. Kata abang di Osing kagak ada perempuan cakep. Lah iya. Bang, di Osing nih, abang selalu ulang tahun ya. Iya. Sabtu Minggu aja nenek-nenek udah pakai legging. Legging. Pagi-pagi tuh. Oh, pakai legging koran ya. Yang ada tulisannya. Songong banget lu mah gua dibacain. Emang malu doang lu begitu. Pusing. Buktinya malu orang kagak ada. Ngaji. Eh, ngaji. Bang, kalau burung apa tadi lu bilang? Nggak ada yang cakep. Iya. Bang, burung nuri jangan ditangkap, kalau ditangkap ntar dia mati. Emang apa? Bang, bukan saya bukan kagak ada perawan yang cakep. Tapi lantaran Bang Batek sama Bu Adila cintanya udah nyangkut di hati. Udah cintanya udah jadi hati. Lalu bebek kalau kata gue bilang dia beda lakinya. Tapi bang laki model ini, Bukan dia begini gini. dia mah cuma ngakuin doang, munyain mah kagak. Tanah 7 hektar, pintunya 12. Wow. Tanah 7 hektar, pintunya 12. Dulu ini gue mikirin berantemnya bagaimana ini. Bang, udah bang pindah dari Tangerang ke di mata saya menjadi menantu pasang mobil ya terang. Ada pintu punya bang pintu. Belkai judulnya. Gue di belakang. Tek, lu panas Tek? Hah? Bener nih, jangan bohong. Tapi biasa aja dong. Lu paracetamol ada? Ada. Udah panas banget ini lu. Pusing deh. Ada sumber kenapa? Jadi belkai, Berkelahi bang. Bang, kalau abang tahu yang namanya kali Semanan banyak batu jalan yang licin. Lantas Berapa banyak abang punya jagoan taruh depan saya kencingin. Rumah buruk tuh. Umpan ini gak usah berkai. Gak usah berkai ngapain? Gua lap lari aja. Buset. Long, maju Long. Saya, Bang. Ya. Aduh, pegangan. Pegangin. Gua banyak banget banda gua nih, kayak. Buset. Bisa pakai dikantongin. Lah, berdua lu. Hah? Ada jatuh lu. Beruntung. Ya. Ya, ketiga. Gua, Bang, lawannya, Bang. Tang aja izin ya. Tang saya nih. Tambahin. Eh, bukan. Lawan kongkong ini. Gua, Bang, lawannya, Bang. Lu buka masker lu dong. Sekarang kita antepin aja. Biru-biru, belum nyala udah. Panas dingin gua bikin lu tek batuk berdahak gua bikin di sini lu. Ayo kita liatin Elung di bawah. Mana lawan gua? Kagak ada, emang lu doang. Dan malu kagak begini latihannya. Emang nanggap lu doang nyari malam pintu. Kagak ada ngomong lain. Gak ada lawan ini. Bateknya suruh maju. Biasanya lawan saya kalau nggak monyet kelapa sawit, Buset, monyet kelapa sawit. gua lawan lu. Wah, tuh kan bener kan, baru ngomong aja monyet kelapa sawit keluar. Yang kata diikat kalau habis minum jamu. Pusing nih, lu pakai kacamata ngelawan gua lu. Iyalah. Lu ngapa pakai kacamata begitu modelnya coklat? Lah, si Suko aja laku di Indosiar. Subra. Gua tolong. Subra. Ya, dia aja laku. Oh, lu berarti mau berkeras mau kemari? Mau berkelas masuk ke dalam. Eh bang, kalau emang lu mau bertanding sama gua, Iya. kita adu kemencaran dulu, Bang. Iya. Kebok kakinya berapa? 4. Salah. Berapa? 2. Berapa dua? Lu lihat tuh. Nah, iya. Gua punya tebak-tebakan buat lu, Bang. Iya. HP-nya baru. Baru buat beli HP-nya. Udah rusak ditabrak ayam, siapa? Siapa? Bapak Dopong. Oh, HP baru beli ditabrak ayam rusak. Ayam gua banyak banget lu. Emang lu main imitasi. Lu masih berkeras berarti? Berkelas masuk dalam. Eh, Oke, oke. Gua bikin pucat lo hari ini lo. Siap, Batek. Kenapa ini? Gua katakan kawin jangan manggil palang pintu temen begitu. La ilaha illallah, tadi malam udah nggak bisa diajak ngobrol. Nih. Lu nggak bang? Gua serius. Orang suruh ngantongin pisang. Batek semalam gua ajak ngobrol, tek sehat. Nggak tahu ini gua makan apa, udah nggak nyambung. Saking deg-degan itu dia. Lu mau keras dudukin Batek kemari. Iya. Mau ngapain emang dia? Gua mau dudukin di bangku pelaminan. Eh, tek bangkunya gua patah-patahin. Gua di ubin. Ubin dong gua bongkar tek. Gua di karpet. Karpet dong gua gulung. Gua masuk ke dalam kamar. Gua ngikut bertiga tek. Ngapain lu? Mau ngapain kek? Lah dia mah udah sah nanti. Mau ngapain emang dia? Dia mau main TikTok Yang berdua. gimana TikToknya? Begini-begini. Buset dia melawan ini, Pak. Lah iya. Eh bang, gua nggak kenal lu siapa, lu buka kacamata lu, gua pengen lihat muka lu yang jelek. Eh, Ali Kaso. Eh, siapa tadi? Ari Kaso, Ari Lasso. Oh iya, pegangan. Bang, nasi gua mateng namanya Elon. Jangan di ini jagoannya mana nggak bisa ngomong R. Ya, Bang, nasi gua mateng namanya. Eh, nggak aja. Siapa itu? Eh, mari lu. Kurung juga ada orang dong. Itu kan tetangga lu loh. Lu omelin. Bang, nasi belum mateng namanya Elon. Eh bang, gua tahu itu Aron bang. Jangan lu makan tak perlu sakit. Eh emang apa? Eh, gua bintang sinetron. Bintang sinetron apa lu? Sama Raffi Ahmad gua beda dikit. Bedanya jauh. Raffi Ahmad mah kaya. Iya. Lu pakai ke toko masjid lu. Muka lu aja kayak lok-lokan kambing. Eh, bang, motor. Ada colongan dia. Eh, ini. Lu jangan berani nyama yang tua lu. Balik makan bisa. Gua mah kulitnya gua jatuhin tempat tai konyong. Buset deh. Eh bang, jalan-jalan ke kampung rambutan bang. Pak Ano. Pulangnya jangan lupa beli bendo. Iya. Lu tahu gua siapa bang? Iya. Gua 4 tahun bang di dalam hutan. Gua belum pulang beli benduk, dia bakal dalam hutan. Gua salah pantun. Lu pakai degesin lagi. Malah tuh gua. Lu masih keras berarti bang? Keras. Pusing dong. Kalau emang lu jagoan, Raffi Ahmad. Iya. Pacaran nanti Nagita Slavina. Iya, Eh, lakinya Nagita Slavina. Iya. Mainan lu gua mau tahu bang kayak gimana. Oh, gitu. Bang, lu tahu dalamnya rawa? Gua tahu dalamnya rawa bang. Rawa, rawa. Dia bikin malu. Bang, lu tahu selangkangan wawa? Nah. Lu tahu kali sanganan? Bulan sama meja wala. Ya. Nih, dikit gua punya permainan tuh. Buset ya doang sama mukul. Mana main lo? Gua nggak bisa begitu ngomong. Ah! Pembantu orang ini. Buset, lu masih berkeras berarti bang? Masih. Eh bang, kita buktiin bang. Ya ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Berantem gimana? Bang? Lu joget berdua hebat amat pada. Lo joget. Bukan barusan. Berantem. Joget. Boseng deh. Masih melawan lo? Masih. Boseng beragus juga ini dia. Awas, Pak. Kagak ada perempuan di sini. Ada cuma gua. Ada kuku doang ceweknya, Mas. Matiin. Ceweknya. Matiin. Pegangin nggak, Pak? Pegangin, Pak. Gua nggak dapat bisikan kemarin katanya. Pengantinnya belum sunat. Ya. Nih berantem nih busuk. Lu bang masih berkeras berarti? Berkeras. Buset, gua tangkap gua lokut bang. Eh, Bang. Kalah, ya, kalah, kalah, kalah. Kalah. Pulang balik tek, jagoan lu mati tek. Ini masih depan gue nih, Tek. Mana lagi jagoan lu bang? Habis. Habis. Batik ya batik. Udah langsung batik ya pulang pulang pulang. Udah kalah jagoannya pulang. Udah bentar, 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 bentar. Pulang. Mana lagi jagoan lu bang? Masih ada. Mana? Iya. Sembarangan amat lu. Ya, ilah. Ayo, Bang. Ini lomba gua. Dia curang dia dia. Nang, ini lomba gua, Bang. Lu nggak tahu sama gua? Kagak. Bang, gua punya pantun buat lu. Apa? Bang, lu kenalin nama gua Paki, betapanya di atas papan. Iya. Udah banyak orang uji lantaran gua dibacok ke kemempan. Buset, hebat banget lu. Eh bang bintang sawan-awan, anak hitung 1001. Maksudnya apa? Berapa banyak abang punya jagoan, anak ada bin satu bersatu. Bang, tantang belintang, langit masih tetap berbintang. Ya. Ini kiri, ini kanan masih tetap bertulang. Ya. Bang, lu kalau ngomong jangan salah nantang, ntar di sini gua depak jatuh sama jengkak. Terus ini nih. Mak-mak pakai baju hitam. Maksudnya apa? Jangan pakai lama-lama, lebih baik kita berantem. Oh, pupuk. Dia beneran dia mah. Ya. Udah, udah. Lebih guru, lebih bilang guru. Wah. Jangan beneran DP baru gua. Iya, makanya ntar benjung. Eh lu kagak tahu. Gue dibayar 7,5 juta sama juragan gua. Bohong lu. Main cuma Lalu lihat rombongan gua. lu main cuma 1 juta, 7,5 juta dari mana lu? Lah, Bang. Siang, nanti lu panasan tuh. Pisang orang habis dia. Udah digantungin. Ya! Ya! Udah kalah pisang gua. Kalah, kalah habisan jagoan gua. Wah parah banget jawara gua kayak tai kucing dipakein sapu lu. Ambil bang sebutan dagangnya malam, dagangnya motor ke pasar Kranji. Jagoan Among bisa berantem sampai dengan jagoan Among bisa ngaji. Oh gitu. Berantem udah, ngaji udah. Ya. Jadi sebelumnya kami dari Palang Putra Kapi mohon maaf. Bukannya kami mau jadi jagoan atau sosokan, karena ibarat kata pepatah, buaya binatang melata mencari makan di pagi hari, adat budaya kudu kita jaga, kalau bukan kita siapa lagi. Iya benar bang. Bang, mangga bukan sembarang mangga, mangga tua ini tolong petikin. Bangga bukan sembarang bangga. Mantu yang begini yang aneh harapin. Tolong.